Five, four, three. Good morning, happy Easter Monday. O, e dirrek el kmal belated happy Easter e Pia. I see. Ak kmal mereng a sulem el de kora kmal partner er tia el tekoi. Thank you for considering me, my partner. Uaisei. E kau a kmal right el person el dekaingeseu er tia el tekoi er a dotaut. Uaisei. O, e le Belau National Museum, el kuk kau a executive director er ngii, tia a mengeluolu aika el klechibelau me a klebelau er kid, a tekoi er a culture. O, e kid a kmal mei a rengud el kuk ouchais er a buai er chelechang a beluu er Belau, me a dirrek el rechad el ngar er a ikrel Belau. El uase kede mla muchel er tia el tokubets el program el Dotaut. Dotaut a ngklel program, e a Dotaut a tekoi er a ureor, doing business in Palau. A Dotaut a kmal klou a belkul e ng bai mo meskau tia me kuk a smodii sel belkul el tekoi er Belau. Sel kora, well, tekoi el Dotaut, DOTAUT, taut, Dotaut. Oi. Sel kede nguu el tekinged er Belau, e kmal omes er sei kid el lulunguled el kuk nguu er a tekoi er a ulsaso. Uaisei. Business. Me dotutii sel lsekum ng ngar er ngii a uldasu el rullii sel kmo ng ngera ngklel el meduch er ngii, el kuk ngar er ngii a telkib el udoud el ngosuir a kot el family er kau, me kau, me a delengcheklem, sei kid a ki mo kar mort er ngii, sei a derurt er ngii. Uaisei. Me kede, tia kid el show a mo kora di klekar el chelmong, e tiang a show el Dotaut a mera el mei el otutau. Oi, e dirrek el kmal ungil sel mulu el olter ngii er a domuchel er tia el kmo uase tia el do a kid. Uaisei. Kid el rokui, kuk diak di el inclusive, kmal inclusive. O, e ngii a kmal moktek er tiang el program e dekaudengei el uase kede melasem el olengeseu er a rechedad, a rechad er Belau. El kuk kot a rechad er Belau bo lemeduch el kuk uase tia el belumam el betok a klengeltengat er ngii. Me kede doruul aika el mo oltaut el mo tekoi er a ureor. To put into action, to implement. Uaisei. Uaisei. Me a rechad el mera el mei el mo er aika el show, me kede mo er tir, kede kora mesuub er tir, me kede olta showcase er tirka kid, e? El chad er Belau, el chad er a siobai, el chad er a ureor. O, e me kmal mesaul e. E tiang a dirrek el mo merael aike kid el kora commercials el ngii a mo ngar er a chelsel ngii el program, me a ta er aike el mo kot el commercial a dirrek el tia el commercial er a Belau National Museum, Ngesechel a Cherechar, me a dirrek el commercial er ngike el tokubets el co-host er kemam el ngii a ta er a kmal original el entrepreneur. Chad er a tekoi er a ureor, e chad er a siobai el chad er Belau el Nancy Wong. Oi. Ng diak lobengkemam er chelecha el tutau, le ng kmal mechesang er a meeting er ngii er a National Development Bank, le ngar er a board er sei, me ki dirrek el mereng a sulel, le ng aki oureng el uase aika el tekoi er a ureor a dirrek el lengesuir tia el National Development Bank el mo olengeseu er a rechad er Belau el meruul sel moktek er ngii. Me ng kmal mesaul e Pia e, tiang oingerang e kede mo muchel er ngii, ng mo start el air. O, tiang a kede mo keteketang el mengetmokl er ngii, e kired el ouchais er a buai me a beluu el uasei, kom otobed a antenna er kemiu e mengiil er ngii. O, sei mo tekoi er ngii er a. Mo muchel er a, el chelecha el te mo muchel er ngii er a TV, television. Talungab Media Company, ngii a TMC, el own er ngii a rechad er Belau, e orrurt er ngii a rechad er Belau, sei a station el mo merael er tia el program, me ng mo muchel er a April 25th, Monday. Chelecha el mei el Monday, one week from today. O, me kede ouchais me a rechad a own a TV er tir, e tiang, ak mla ker er tir el uase te mo muchel el orael er ngii er a 8 a.m. every Monday morning. E a 8 a.m. e ngii a mo merael tia el program er a Dotaut. Sel bo dorael e ng sebechem el catch er ngii er a dengua er kau, e? A dengua, me a YouTube, me a sel bo el start el lorael er ngii er a TMC, e ng ngar er a TV, e te blechoel upload er ngii er a YouTube. Okay. Me a rechad a lsekum te kmal mechesang el mo miss er ngii er sel tutau, o, e te mo rael er ngii el ta el Sunday. Me ng kuk sebechiu el mo catch er ngii er a YouTube, o, e me a Facebook, e merekong e ngii sel kuk bo el following Monday, e ng kuk ta er a chad er Belau el chad er a a siobai, entrepreneur a kuk meder me ng kmal mo ungil. Me tiang a mera el mesaul a Irene, te dirrek a kmal ungil. Ng kora ua el service er kid el mo er a rechad er a beluu, me a rechad er a beluad er a Belau, e kede sebeched el kuk kora ngoriakl el mo er a ta er a daob er a tekoi er a media, e. Ng uaisei. El kmal di focus er a rechad er a Belau. Uaisei. E otutii a ulukuled er tia kid el through this show, e. Uaisei. Kmal merang. Tia el dotaut a sei kid, kede mo profile er a rechad er a Belau el uasei, te kuk rua techang a rechad er a Belau el chad er a tekoi er a siobai. El orrurt a rasech er tia el beluu. Tirke el orrurt a tia el rasech er tia el beluu, kmal merang. Kmal soak sel tekingel a Leilani Reklai. Uaisei, okay. O, oi. E dirrek el uasei, ng diak di de profile er tir, ngera el tekoi er a ureor a loruul. Le rokui el ureor, a om startups, om non-profit, el NGO, me a lsekum kom kuk chad el chad er a mesei, me a rechad er a chei, me a remeruul a kall, me a remeras, me aika el rokui, aika di tekoi er a ureor, me a remeluches, me a rechad er a media, me ng soad el kuk olsiich el uasei, te betok a rechad er a Belau el ngar er aika kid. E a kumdasu e dirrek a sei kid el in between shows, e kede mo advertise a siobai er a rechad er a Belau, me ng kirir el dirrek a sebechir el mo ngii mo call er a tel obis, e ouchais a sei. Tia a terullek el ngerang, a telang a beskemiu e kede advertise a tel cheremrum er a Ngeremlengui. Kmal mera, kmal mera el tekoi. Okay. Me ng tilechang a mo kora sponsorship er tia el program, a mo advertisements er aika kid el siobai er a rechad er a Belau. Me kom kmal mesaul er tirke el kora semeriar, me ng, ak dirrek el remind er ngak a ngka el special assistant er kemam, el Becky Mengrang Jorgensen, me a dirrek el chad er a team er kemam er a Dotaut, el June, Alex Wang, el ki mo outoi er ngii, el uase, be ready, turn on your TV on Monday, April 25th, 8 a.m. in the morning. E kuk bo mesa tia el beches el program el Dotaut a ngklel. Dotaut, tekoi er a ureor, doing business in Palau. E a lebo el ngar er ngii a questions er kemiu, e kom kmal welcome el email. Sel email, ng mo er ngii sel email address el mo merael er sel screen, el uase dotaut@gmail.com. E aike el questions er kemiu, aki kuk bo mngai el mei, e kemam ngkei, tirke el chad er a siobai a mo olengeseu el omeskemiu a kuk ngii er el kirel. Me kom kmal mesaul, e we'll see you next week. Okay. Monday, April 25th. A da di mo klakar e mo orrenges e mo mengiil er a Dotaut. 8 o'clock. All right. Thank you. Bye.